madu arat an aphan sitame pini ingdeng thomkep ra isi Howar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dum ningje ra nilo. Non neli kedo lake Chinthong constituency arlo si do, dak Upper Chinthong Rengchibon aklam along si do. Dak pini sitame angdung ningje ra nilo, non pini kekan kachepate pon lake kipijutji angdeng asonsi dolo, non chong kedam sitame non kekan pon jut rang rang asonlo, lapen tangte pon ning chubur la asonsi kan. Patumi pen kachepate pon son ko-an si do ma sitame nelitum aterang tin aphan sitame arju ponji lapen dak Zonal Committee meiphu president sitame nelitum arju. Sedang chelong Howar arat aphan sitame. Sanoi, sanoi. Sanoi. Lumbarim, Lambarim, vir jun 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 non vir po dokdok ahut lo. Lasi vir po dokdok ahut jutang jubat lapen khei arje laso kapangthek pon. Mate lahai kangthur pon ke nening sampiklo. Lasi neli pudamji. Khei arje puson nela. Isi abang ke thengpi ason, thengphrang ason, phongrong, chengnan pulote arvo prekjam. Arvo helo, lahai atum ta arjelo. Thik lason thaksi, itum monit atum ta pindeng sumpot ke itum ta arvo asonlo, la kopima kachingthang pensi Karbi pu abang nangkini. Isi lalo. Hini abang ke itum kecho kejun abang pen cheprekdak. Kethom abang ke itum akelun, itum kekan, itum alam, itum alun, itum mane la aphurkimo kopi pima kakomo dam ta abang aphan prekdak. Keplang kephi kachingthum dam tekleng ta prekdak. Lasi khei kangthim pu abang iki pulong mai methang ta kachekrong ke, kachekrong katherak re abang ke lahelo, itum keplang do, kephi do, itum alun do, atomo do, sok kachurim, sang kachurim punon. Lapen ke kithi kejang ahut chome phangme kapedam punon, lapen ke kedo kedam punon, katiki kanghoi punon angdeng dore. Lasi ladak ta hachak ikan dolo, ritnong chingki dolo, lapen chong ron mai kepho chong nok kedam ta pado ponlo. Dak Chinthong Howar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahokpet abang ke aningkanvang pen langdam pulote pini thomkep ra isi angdeng si masapso kachelar pon angthek chethek ponlo. Lapen ke ahokpet alam abang ke ilitum Chinthong Howar Amei ahin pen lapu anatthu labangso Rong Aje nangkebiver athepi abang ke ladak japek jahoi alam pen chenglok ladak khei kaprek kaprek sitame do. Lasi labangso khei kaprek kaprek kedo angbong pen ilitum Karbi akhei sitame ladak kedodun do. Lapusi lam lun amukha methang apindeng sumpot pen chenglok asontin sitame alanglitum kachitini ponji ason angring do. Lasi lahai angton pen langdam thek si nelitum lapu anatthu mate japek jahoi along abang nelitum ta Rong Aje nangbi nangkok abang lalo, lapen kevangji lang an sitame nelitum lapuson Rong Aje abang ladak mate labangso Zonal Karbi Youth Festival abang nangbi ari abang si nelitum bisi pon ding. Non laso Zonal Festival non koso adim lo? Ladak non nelitum bi pon bom adim lake Rengchibon Aklam. Rengchibon Aklam. La kodak si puri lo? Lake dak Chinthong si puri lo. Lapen ladak Rengchibon Aklam pu abang ke ne amen aphrang labangso along klam bibe ako labang jat ire detlo, mane non laso along klam bidet abang ke Rengchibon Aklam pusi nelitum amen ir ponsi patir ponlo. Laso Rengchibon Aklam ke koson adim lo, location amen ke Chinthong lo, arong amen ke? Ladak ke arong amen abang ke pudam pulote Laru ba ini Umlapher pusi pu he. Ini abang ke, non abang ke Rengchibon Aklam pusi patitang ponlo. Lapen amen si non thir pon plong. Ante rat atum aphan kopisi kipuji dolang? Ba Karbi Anglong adang arat atum aphan. Karbi Anglong adang aphan kipuji abang ke pudam athe avelo, athe aphrang pen lapu-an nelitum ladak Chinthong along punon ba ladak Rengchibon Aklam punon, habit angbongpi, ba te ingnam angbongpi sitame nelitum aphan lapuson mesen ahong chutai mate ladak Rengsibon aklam pu nangsemarpi, pu nangselampi apor apot Karbi Anglong kachari kethe keding CEM EM pen chenglok ladak Team Karbi Anglong atum aphanta nelitum la jutang asong mate nelitum Chinthong havar amei pen sami nelitum aphan kurvangthu kepajir ponlo, lapuson nelitum aphan lapu-an abir aram angbong sami lapuson along tam nangpinchong pipon thek apot. Chinthong havar along pini kapachunsi arni lasi kecheng pen kopi kesung si kedo lo labangso. Apan chongtin pen kevan akengdong dang kangtui kangbei kachetonte ajok asapso kachingki kachingvai chetonte chetlang, lasi chonghong tu pani dingki chet sinang. Non malomso apor pen pulote ilitum kengdong dang kachepate thekpon longji. Ta kesung kepoi abang thekpon longle la. Tangte labangso adim pen Terang ko-ansi penang kachepate lo? Kedam kevang kesung pen ajok nelitum pangrumpet ke dak Sanchom Amei pusi nelitum ahokpet ke kehokpon. Sanchom Amei 19 dola havar Karbi Riso Nimso Rong Aje angkang hedi. Sitame penang abang ke sirkep ansi nangchetongdun chot la kedam kevang hem konglong kesung pen ajok tu ansi nangchetongdun chot. Tangte la council pen lakh pho pho kepi pu Chinthong longdun, long ke longdun ma, ma longdunde? Longsi la non pechun ponbomlo ke. La longdunde kosonte kopine kesung chetong pen kecho kejun non la angton alir acham kepi lahai penlo. Tumi pen pini an kachepate angkung ko-an bak ketangte dolang pini an? Angkung abang ke non amat ke youth po dokdoklo, non ingkung hini lote ketang ponpo. Te labangso ingdeng 31 la katalon laso amei along nanglitum zonal committee pen ko-an ning karong do? Nelitum ke la ining karong do pu abang ke chipudam un-e pinlo, ining abang ke arongpiklo. Athe nelitum le kopine ining ke-oi angthek chopiklanglo pulote kevangjilang apor kopine katikuk lason jutang aphan dokokji, lasi ning arongpik lapen ning chingsampiklo. Tangte nangli la rat aphan mate kadokave solangdo Karbi arat aphan pine nangli kachiningri mate kopine than pachini ponji ma la ansose jutang aphan tangji aphan ma? Kalang kurvangthu aphrang jutang kachesong lapen jutang akardom pipajirlo. Lasi la Karbi kur pho aphan neli kachiningri padik them abang ke, la Sanchom Amei setame non kevangjilang apor an setame ansose nangchetodun alang lapen jutang jongsi avelo pulotangte ilitum akhei si kavelo, lasi jutang kaperengji pulotangte lake neli jutang kali, nangli jutang ta kali, Karbi khei ajutang, la kur pho ajutang apot lasi cherap cheton lote ansose khei ajutang nangrengbompo, nangchanbompo, mebompo. Nangli ketheklong ateng pen aningkanvang pen penang pine kacheprek chet ason nangli theklong? Alir acham pen langdamlo pulotangte asapso aphrang kepon nangji angkung si kedo.